Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр Чӑваш Енре сентябрӗн 26-мӗшӗнчех пуҫланнӑ пулсан та 5000 ҫын ытла халӗ те хваттерӗсенче сивӗпе ӗнтӗркет. Лару-тӑру уйрӑмах Шупашкар, Патӑрьел тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче начар. Ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем республика Пуҫлӑхӗ патӗнче эрнесерен иртекен канашлура тӗп вырӑнта тӑчӗҫ. Строительство министрӗ Олег Марков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, республикӑра чи малтан Канаш хулинче ӑшӑ панӑ. Етӗрне районӗпе Шупашкарта та ку ӗҫе вӑраха тӑсса яман. Паянхи куна котельнӑйсен 99 проценчӗ тулли хӑватпа ӗҫлет. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн, шкулсен, ача пахчисен 99 процентне ӑшӑ ҫитнӗ. Анчах Ишлӗре пурӑнакан пӗр пин ҫын ытла хваттерсенче халӗ те сивӗ. Патӑрьелӗнчи нумай хутлӑ виҫӗ ҫуртра та ӑшӑсӑр лараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Тутаркасси поселокӗнче вара пурӑнмалли ҫуртсенче кӑна мар, шкулпа больницӑна та ӑшӑ ҫитмен. Михаил Игнатьев хӑйсен тивӗҫӗсене кирлӗ пек пурнӑҫлайман пуҫлӑхсем тӗлӗшпе ҫирӗп мерӑсем йышӑнмалли пирки каларӗ. Йӗркесӗр управляющи компанисенчен хӑтӑлмалли ҫинчен те аса илтерчӗ вӑл. Пӗтӗмпех вӗсем пӑхса тӑракан ҫуртсенче пурӑнакансен ирӗкӗнчен килет. Апла-тӑк халӑха ӑнлантармалла. Республика Пуҫлӑхӗ юлашки ҫемье ӑшӑ иличченех ӑна хӑйне кашни кун лару-тӑру пирки пӗлтерсе тӑма хытарсах ыйтрӗ. Паянхи канашлура ҫавӑн пекех коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсемпе, ҫул-йӗр тӑвассипе, ҫуртсен ҫивӗчӗсене юсассипе, халӑха медицина пулӑшӑвӗ парассипе, ватӑсене пулӑшассипе тата бюджет тытӑмӗнчи ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Канашлу хыҫҫӑнах ӑшӑ парассипе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахлӑ ыйтусене татса памашкӑн Михаил Игнатьев район-хула ертӳҫисемпе видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Ӑшӑ паманни чылай чухне управляющи компанисем укҫа-тенкӗ енчен кивҫене кӗнипе ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, Улатӑрта, Канашра, Ҫӗмӗрлере парӑмсем 100 миллион тенкӗ таранах ӳссе кайнӑ. Ҫавӑнпа та республика Пуҫлӑхӗ администрацисен пуҫлӑхӗсене ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса памашкӑн ҫине тӑрсах ӗҫлеме хушрӗ. Районсемшӗн чи йывӑр суран вӑл ҫӗр ӑшӗнчен кӑларса пӗтереймен ҫимӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пуҫтарса кӗртеймен чи пысӑк лаптӑксем Патӑрьелпе Комсомольски районӗсенче. Унта кӑларман ҫӗрулми пин гектара яхӑн йышӑнать. Ыттисенче ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Йӗпреҫ, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче лаптӑксен 90 проценчӗ пушаннӑ. Анчах та кая юлаканнисем те чылай. Красноармейски, Муркаш тӑрӑхӗсем унта ҫӗр ҫимӗҫне 42 тата 51% ҫеҫ пуҫтарса кӗртнӗ. Мӗнпурӗ республикӑра ҫӗрулмин 60 процентне ҫеҫ кӑларма ӗлкӗрнӗ. Ӗҫсене чарса тӑраканӗ чылай чухне ҫут ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑни. Апла пулин те республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти-организацисене ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушать. Мӗн пуррине кӑлараймасан та мӗн чуль ӗлкӗрсен те укҫа-тенкӗ енчен тупӑш пулӗ тет вӑл. Ҫавӑнпа та район пуҫлӑхӗсене Михаил Игнатьев ӗҫсене ҫак эрнере вӗҫлеме хытарсах каларӗ. Раҫҫейре гражданла оборона тытӑмне йӗркеленӗренпе 81 ҫул ҫитрӗ. Уявне октябрӗн тӑваттӑмӗшӗнчех паллӑ тумаллаччӗ те, анчах МЧС ӗҫченӗсен вӑхӑчӗ ылтӑнпа тан. Пӗрмай тӗрлӗ хӑрушлӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулма тивет. Ҫавӑнпа ерҫӳ тупса ҫӑлавҫӑсене, служба ветеранӗсене паян чысларӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Раҫҫей МЧСӗ халӑха инкекре васкавлӑ пулӑшу паракан тытӑм. Вӗсем ҫӗршыв тулашӗнче хӑрушлӑха лекнисене айккинче хӑвармаҫҫӗ. Унта пушарпа кӗрешекенсен служби, граждан хӳтӗлевӗн ҫарӗ, авиаци шыравпа ҫӑлав уйрӑмӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем талӑкӗпех ҫӗршыв, республика тӑнӑҫлӑхне сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа пушар тухсан е шыв илсен МЧС ӗҫченӗсем яланах инкеке лекнисене ҫӑлма васкаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗсен ӗҫне тивӗҫлипе хакларӗ. Хӑрушлӑх тухсан МЧСра ӗҫлекенсем чи малтанах тӗрӗс те яваплӑ йышӑнусем тӑваҫҫӗ терӗ. Раҫҫейӗн Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов ҫак службӑра вӑй хуракансене паттӑрлӑхшӑн, хастарлӑхшӑн тав турӗ. Медальсемпе чысланисен йышӗнче Хабаровск крайӗнче шыв илнисене пулӑшма хутшӑннисем те пур. Чӑваш Республикинчен эпир сакӑр ҫын кайрӑмӑр именно Хабаровский края. Местное населениесене вара шыв, шыв илсе килсе партӑм, продуктсене валли эвакуировать турӑмӑр ҫак именно ҫынсене. Нумайӑшӗ унта родственниксем ҫук, ватӑ ҫынсем пӗр-пӗчченех вӗсем вара продукт илсе килсе парас пулать, связь налаживать тумалла, потому что свет ҫук, газ пур та, шыв пур. Ҫул ҫинче авариллӗ пӑтӑрмах ҫаклансан е ҫут ҫанталӑкӑн тип шар, шартлама сивӗ ҫанталӑкне те хирӗҫ тӑма тивет. Ҫавӑнпа МЧС ӗҫченӗсем талӑкӗпех сыхӑ. Ытларах чухне, паллах, пушар сӳнтерме тӳр килет. Хутран-ситрен пӗр-пӗчченех. Ун пек паттӑрсене, паллах, ҫӗршыв шайӗнчи медальпе чыслаҫҫӗ. Ирхине ирех звонок пулчӗ. Пӳрт ҫунать терӗҫ. Сразу машина тапратса тухса карӑм пушара. Ҫитнӗ ҫӗре пӳрчӗ вӑйлах ҫунатчӗ. Сразу пӗчченех пожарный ҫук, только шу партӑм. Ҫынсем те ҫӳпӗтсе тӑрчӗҫ. Вот каран ҫине пӗр ҫын пулатчӗ, ҫатса тухрӑм. Чыслава тухакан паттӑрсем хӑйсене питӗ сӑпайлӑ тытаҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтра ҫынсене пулӑшасси пирӗн тӗп тивӗҫ теҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦри мазут управӗ сирпӗннӗ, унта пушар хӑласма тытӑннӑ. Ҫавна май инкек вырӑнне васкавлӑн ҫӑлавҫӑсем пырса ҫитнӗ. Телее, ку чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ йӗркеленӗ вӗренӳ тревоги ҫеҫ пулчӗ. Сварка ӗҫӗсем ирттернӗ май Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦра мазут упракан тӑватӑ резервуартан пӗри тивсе илнӗ. Ҫавна май 20 пин тонна яхӑн упракан резервуарӑн тӑрри сирпӗнсе кайнӑ. Шӑп ҫакӑн евӗр инкек сиксе тухнӑ МЧС вӗренӗвӗн йӗркипе. Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦра пурӗ тӑватӑ мазут управӗ. Кашнине мазут пиншер тонна яхӑн кӗрет. Шӑп вӗсенчен пӗринче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ чух мазут тивсе илнӗ. Ҫавна май пурӗ вунӑ ҫын шар курнӑ, вӗсенчен пилӗккӗшӗ вилнӗ. Авари сиксе тухни хулана хӑрушсӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ӑна пула 30 пине яхӑн ҫын электроэнергисӗр тата ӑшӑсӑр тӑрса юлма пултарать. Мазут ҫунни питӗ токсичная япала. Ҫывӑха ҫывӑхра Кунта ытти предприятисем пур, ҫавсем ҫинелле пӗтӗм тӗтӗм токсичнӑй япала ӗнтӗ вӗҫсе каять. Пушара ахаль сӳнтереймӗн, ҫавӑнпа та пушар сӳнтерекен транспортсӑр пуҫне ятарлӑ техника та кирлӗ. Калӑпӑр, ҫакӑн пек кран евӗр ҫӳлелле хӑпаракан насос кӑпӑк сапать. Шывӗ резервуарӗсене сивӗтет ҫеҫ. Насосӗ вара ятарлӑ кӑпӑк тапӑнӑвне ирттерет. Ҫапла пӗр сехетре тискер пушар сӳнет. Паллах, ку вӗренӳ ҫеҫ. Чӑнласа инкек тухсан пачах та урӑхла лару-тӑру пулма пултарӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тата Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов вӗренӗве пысӑк хак пачӗҫ. Вӗсен шучӗпе ҫакӑн пек мероприятисем ирттерни сасартӑк сиксе тухакан инкексемпе хӑвӑрт кӗрешме май парать. Ӑна валли юлашки ҫулсенче чылай ятарлӑ техника та туяннӑ. Сӑмахран, ҫакӑн пек вырӑнтан вырӑна куҫакан управлени пункчӗ патшалӑх хыснине 5 миллион та 300 пин тенке кайса ларнӑ. Ятарлӑ чатӑр 630 пин тенке. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Октябрӗн пӗрремӗшӗнчен пурӑнмалли ҫурт-йӗре кадастр учетне тӑратмашкӑн чылай ҫӑмӑлрах. Вӑхӑт та сахалрах кирлӗ, куҫман пурлӑха регистрацилемелли йӗрки те ансатланнӑ. Росреестрӑн Чӑваш Республикинчи управленийӗнче улшӑнусемпе ҫӗнӗлӗхсене пресс-конференцире ӑнлантарчӗҫ. Ҫурт-йӗр хуҫисемшӗн тепӗр ҫӗнӗлӗх. Малашне пурлӑха регистрацилемешкӗн заявлени ҫырас пулсан тӗрлӗ йышши кӳлӳшӗсем хуҫисӗр пуҫне никам та тӑваймӗ. Ҫак йӗркене ултавҫӑсенчен сыхланас тӗлӗшпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн республикӑра ҫурт-йӗре ултавлӑ документсемпе туртса илекен шулӗксем сахал мар иккен. Калӑпӑр, эсир паспорт е хваттер докуменчӗсене ҫухатнӑ. Ултавҫӑсем ҫакӑнпа усӑ курса ҫурт-йӗре сутас е хӑйсен ячӗ ҫине ҫыртарас тӗлӗшпе Росреестра заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Специалистсем документсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ют ҫын заявлени ҫырнине пӗлсен унпа нимӗнле килӗшӳ те тӑваймӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн патшалӑх пулӑшӑвӗсене илмелли вӑхӑта 18 кун таранах кӗскетнӗ. Кун пек ҫӗнӗлӗхе пирӗн республикӑра маларах йышӑннӑ иккен. Ҫавна май харпӑрлӑх прависене вунӑ кун хушшинчех регистрацилеме пулать. Ҫавӑн пекех тата тепӗр ҫӗнӗлӗх. Малашне ҫынсем хӑйсен хваттерӗсене ҫурт ҫӗкленӗ чухнех регистрацилеме пултараҫҫӗ. Кирлӗ хыпарпа тӗплӗнрех Росреестрӑн интернет-порталӗнче паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Пуяс тесен хӑшӗ-пӗри тем тума та хатӗр. Шупашкарта пурӑнакан пӗр ҫемье акӑ киревсӗр бизнес йӗркелесе янӑ. Каҫхи лӗпӗшсене ӗҫлеттерсе пилӗк авмасӑрах пысӑк укҫа ӗҫлесе илнӗ вӗсем. Анчах вӗренӗн те вӗҫӗ пур. Ытлашши алхасайман хайхисем. 39-ри Игорь Калинина тата хӑй вӑхӑтӗнче унӑн мӑшӑрӗ пулнӑ 33-ри Евгений Саламашкинӑна Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 240-мӗш статйипе айӑпланӑ. Вӗсем 13-рен пуҫласа 30 ҫула ҫитмен 12 хӗре ирӗксӗрлесе проституцие явӑҫтарнӑ. Следстви ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, арҫынпа хӗрарӑм Шупашкарта вырнаҫнӑ темиҫе хваттерте клиентсене пӳлӗмсем парса вӗсене укҫалла проституткӑсемпе тивӗҫтернӗ. Притонсем йӗркеленӗ. Ҫак притонсем пирки, проституци ӗҫӗсем пирки. Вӗсем интернетра тӗрлӗ хаҫатсенче информаци вырнаҫтарнӑ. Ҫак пӗлтерӳсем урлӑ арҫынсем ҫак хӗрачасене саунӑсене, гостиницӑсене, хӑйсен хваттерӗсене чӗне-чӗне илнӗ. Проституци ӗҫ тупӑшӗ пӗр пинтен пуҫласа 5000 таран пулнӑ. Калининпа Саламашкинӑна Уголовлӑ кодексӑн темиҫе статйипе айӑпланӑ. Хӗрсене проституцие явӑҫтарнӑшӑн, притон тытса тӑнӑшӑн тата ытти ултавлӑ ӗҫсемшӗн. Арҫынна 7 ҫул та 10 уйӑхлӑха кирпӗч шутлама ӑсатнӑ. Хӗрарӑма та йӗплӗ пралук леш енне яма йышӑннӑ. Вӑл унта 2 ҫул та 2 уйӑх пурӑнӗ. Унсӑр пуҫне суд тенкелӗ шӑрпӑклӑ пулнине туйса илнӗскерсене 300 яхӑн пин укҫа тӳлеттерӗҫ. Республикӑра хастар, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ вӗрентекенсем сахал мар. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Чи маттуррисене Шупашкара пухса учительсен кунӗнче чысларӗҫ. Ҫӗр ҫинче професси нумай. Учитель ӗҫӗ сумлӑ та пӗлтерӗшлисенчен пӗри. Ҫав вӑхӑтрах яваплӑ та, интереслӗ те. Вӗсен ачасене вулама-ҫырма, шутлама хӑнӑхтармалла. Тӑван ҫӗршыва юратма, атте-аннене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентмелле. Ырӑ чунлисем кӑна ҫитӗнекен ӑрӑвӑн шухӑш-кӑмӑлне ӑнланаҫҫӗ, йывӑрлӑхра тӗрлӗ сӗнӳ параҫҫӗ. Савӑнӑҫне те чылай чухне пӗрле пайлаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ учительсем ӗмӗрлӗхех атте-анне пек ҫывӑх ҫынсем пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсен сӑваплӑ та пархатарлӑ ӗҫӗ нумайӑшне учитель профессине суйлама хистет. Акӑ Шупашкарти 60-мӗш шкулта вӗрентекен Людмила Федотова та мӗн ачаран вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Куншӑн нихӑҫан та ӳкӗнмен. Пӗчӗкскерсене тарӑн пӗлӳ парса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тесе тӑрӑшнӑ. Ӗҫне кура хисепӗ. Ӑна пӗрре мар диплом парса чысланӑ. Хальхинче те хисеп хутне тивӗҫрӗ Людмила Аркадьевна. 2013 ҫулта Раҫҫейри лайӑх учительсен шутне кӗтӗм. Ҫавӑншӑн ҫав тери питӗ савӑнтӑм. Учитель пулнишӗн, вӗрентекен пулнишӗн эпӗ пӗрре те ӳкӗнместӗп. Хамӑн ӗҫе ачасемсӗр курмастӑп. Чӑваш Енре паян вӗрентӳ тытӑмӗнче 20 пин ытла педагогика ӗҫченӗ вӑй хурать. Вӗсенчен ҫуррине яхӑн шкулта тӑрӑшать. 62-мӗш шкулта вӗрентекен Людмила Данилова вӗрентӳ шайне ӳстерсех пырать. Вӑл та ҫулсерен тӗрлӗ конкурса хутшӑнать. Уявпа республикӑри кашни учителе чун-чӗререн саламлать. Хисеплӗ вӗрентекенсем, сире паянхи уяв ячӗпе саламлатӑп. Ырӑ ӗҫсем тума сӗнетӗп. Чӗрере ӑшӑ туйӑм, хавхалану, хаваслӑх яланах сирӗнпе пултӑр. Чӑваш Ен премьер-министрӗ Иван Моторин вӗрентӳ ӗҫӗ пурнӑҫра пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме пурне те ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Туслӑхпа юрату пулсан пурнӑҫ илемлӗрех те, савӑкрах та, тикӗсрех те. Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче пурӑнакан Илья Егоровичпа Зинаида Аркадьевна Петровсем 60 ҫул пӗрле. Ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхне Оксана Александрова тӗпчерӗ. Илья Егоровичпа Зинаида Аркадьевна пӗр ялта ҫуралса ӳссе пӗр класра вӗреннӗ. Вӑл вӑхӑтра хӗрпе каччӑ ҫемье ҫавӑрса пӗрле 60 ҫул ытла пурӑнасса шутлама та пултарайман. Халӗ Илья Егоровичпа Зинаида Аркадьевнӑн икӗ хӗрпе пӗр ывӑл, 7 мӑнук тата 7 кӗҫӗн мӑнук. Мӑшӑрӑн пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл килмен. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнах ура ҫине тӑмалла пулнӑ. Ҫуртне те хӑпартма тивнӗ, ачисене те ҫитӗнтернӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланни, пулӑшни, юратни ҫамрӑк мӑшӑра йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӑй-хӑват парса пынӑ. Илья Егорович 48 ҫул почта тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Вӗсенчен 23 ҫул унта пуҫлӑх пулнӑ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн Илья Егоровича Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ связисчӗ, культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятсене панӑ. Зинаида Аркадьевна чи малтанах колхозра вӑй хунӑ. Каярахпа мӑшӑрӗпе пӗрле почтӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫынсене хаҫатпа вӑхӑтра тивӗҫтернӗ, ҫырупа, открыткӑсемпе савӑнтарма васканӑ. Пӗр ҫӗртре вӑй хунӑ пулин те Петровсем ӗҫри лару-тӑрӑва ҫемьене илсе килмен, килте сӳтсе явман. Йывӑрлӑхӗ те пулнӑ, вӗсене чӑтса ирттермешкӗн сывлӑхӗ те пулнӑ, пӗлӗвӗ те пулнӑ. Да. Пӗрне-пӗри ӗҫре ман хозяйка-ха тесе ӑна особо привилегипе усӑ курма ирӗк паман. Пурне те пӗр пек ӗҫлеме тивӗҫлӗ ҫынсене хисепленӗ, айӑплисене ӗнтӗ тивӗҫлӗ наказани те парӑннӑ ӗнтӗ. Петровсем ӗҫҫиме ҫеҫ мар савӑнма та ӑста. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем Патреккел хорне ҫӳренӗ. Унта Илья Егорович солист пулнӑ. Ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ вӗсем пӗрле. Хӑш-пӗр чухне ҫамрӑклӑха аса илсе Петровсен ҫемйи час-часах юрӑ шӑрантарать. Но интересно, пахӑр-халӗ кантӑкран, старик тӑшла тура хуҫа картекалӑ ҫупса. Илья Егоровичпа Зинаида Аркадьевна пӗр-пӗрне куҫ шӑрҫи пек упраҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗ ҫемӗн мӑшӑр кашни саманта пӗрле ирттерме тӑрӑшать. Аҫта ман эп халь пӑртак кӑна чирле килет те. Улми улмуҫҫинчен инҫе ӳкмест теҫҫӗ ваттисем. Илья Егоровичпа Зинаида Аркадьевна ачисемшӗн те тӗслӗх. Аслӑ хӗрӗ Галя амӑшӗн типтерлӗхне ӑша хывнӑ. Хальхи пекех астӑвап. Пире анне мана калать, урайне ҫу-ха тет, ирхине шкула кайиччен ура ҫутаратчӗ. Вара халь эп ҫунӑ пуль те ӗнтӗ васкаса, картлашкан кӗтессине лекмен пуйман шыв. Анне шыва тӑкрӗ те урайне кун пек ҫумаҫҫӗ терӗ. Штуп пӗр кӗтес те йӗпенмесӗр ан юлтӑр тет. Ӑна урайне ҫам пек ҫумалла терӗ. Ҫаннан вара хам та ҫам пек хама хам чыссӑр ҫынах тесе каласшӑн мар. Хам та тирпейлерех тӗп те, но пирӗн пурте тирпейлӗ. Чыслӑ. Анне пире чыса вӗрентнӗ чӑнах та. Ывӑлӗ те Владимир кил вучахне сӳнтерес темен. Чулхулара медицина институтне вӗренсе пӗтерсен тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Халӗ Елчӗкри тӗп больницӑра хирург пулса ӗҫлет. Ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле пурӑннишӗн савӑнать вӑл. Аттепе анне ҫумра пулни вӑл пысӑк телей тесе шутлатӑп. Пурне те ҫавӑн пек пурӑнма сӗнесшӗн. Ваттисемпе пурӑнмалла. Кайран пире ҫамрӑксем вара пӑхаҫҫӗ тесе шутлатӑп. 60 ҫулхи мӑшӑр шучӗпе ҫемье телей вӑрттӑнлӑхӗ пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннинче, юратнинче. Чӑкӑлтатса тӑмалла мар. Пурнӑҫа ведь тоже арҫыннӑн ӗҫлемелле, хӗрарӑмӑн тытса тӑмалла пымалла. Таса юрату туйӑмӗ ӗмӗрлӗхе пытӑр, пурнӑҫ телейлӗ пултӑр. Ҫут ҫанталӑк парнеленӗ чи сӑваплӑ, этем кун-ҫулӗнчи чи вӑйлӑ, чи хӑватлӑ, чи илемлӗ туйӑмсене, туслӑхпа юрату туйӑмӗсене ҫӗр ҫинче пурӑнакан кашни ҫыннӑн упрама пӗлесчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.